News Live Channel tabiriba punopu taramna oksabag loinena ngasi Thawangi tarani thoini panba yaifaraba ninthaukaba numit asigi oiba ngasi nomagi Rashi tarani thogi fall paodmjari ahambada ngasi Thawangi tarani thoini panba ninthaukaba numit asigi oiba mesera sigi Rashi fall paodmjage wakhal changba thabakna helagani sel pithok pisinda haisingani lam chatpa mitina badi kanagani pot anobo leiba yagani pakang sabising oinadi amata oiragani mairoi singi oinadi hona ningani amutanga hana paodmjage ngasi nomagi oiba Rashi fall mesera sigi wakhal changba thabakna helagani sel pithok pisinda haisingani lam chatpa mitina badi kanagani pot anobo leiba yagani pakang sabising oinadi amata oiragani mairoi singi oinadi hona ningani Mathangdamu ngasi Thawangi tarani thoini pamba yaifaraba ninthaukaba numit asigi oiba birsera sigi Rashi fall paodmjage birsera si honajaman kanaba chawkhatpa phagatpa ai mi masing hengatpa marum mapam phagatpa luchingba chingna chanbiba mingchat hengatpa oiragani pakhang sabising oinadi motchanagani mahiroi sing oinadi loksing hengalagani amuktang hana paodmjage ngasi nomagi oiba Rashi fall birsera sigi honajaman kanaba chawkhatpa phagatpa aigi mi masing hengatpa marum mapang phagatpa luchingba chingna chanbiba mingchat hengatpa oiragani pakhang sabising oinadi motchanagani mahiroi sing oinadi loksing hengalagani mathangda amu mithun Rashi goiba ngasi Thawangi tarani thoini pamba yaifarba ninthaukaba numit asigi oiba mithun Rashi Rashi fall paodmjage saugdaba tapthabatana mai pakjaragani chathok chasinda gari thobada cheksingani soktanaba honajagani soktanaba honajagani imungda charangnagani pakhang sabising oinadi muknagani mahiroi sing oinadi budhi phakchangani amuktanga hana paodmjage mithun Rashi goiba ngasi nomagi Rashi fall saugdaba tapthabatana mai pakjaragani chathok chathinda gari thobada cheksingani soktanaba honajagani imungda charangnagani pakhang sabising oinadi muknagani mahiroi sing oinadi budhi phakchangani mathangda amuk karkar Rashi goiba ngasi Thawangi tarani thoini pamba yaifaraba ninthaukaba numit asigi oiba karkar Rashi Rashi fall paodmjage karkar Rashi yengsinba kalakpa yamba numini tinaba singdagi tokhai taganba oiragani sel phangba chatpa managani thabak masadi pangthoklagani pakhang sabising oinadi warongnagani mairoi sing oinadi wakhal changloi amuktang hana paodmjage ngasi nomagi oiba karkar Rashi fall yengsinba kalakpa yamba numini tinaba singdagi tokhai taganba oiragani sel phangba chatpa managani thabak masadi pangthoklagani pakhang sabising oinadi warongnagani mahiroi sing oinadi wakhal changloi mathangda amuk singera sigi oiba ngasi Thawangi tarani thoini pamba yaifaraba ninthaukaba numit asigi oiba singera sigi Rashi fall paodmjage singera si cheksinna haisingna honajabatana afaba oiragani ninghannaba leiragani lamlanba singna chambiragani sagaini yengthigani pakhang sabising oinadi longtongnagani mahiroi sing oinadi hona ningloi amuktanga hana paodmjage singera sigi oiba ngasi nomagi Rashi fall cheksinna haisingna honajabatana afaba oiragani ninghannaba leiragani lamlanba singna chanbiragani sagaini yengthigani pakhang sabising oinadi longtongnagani mahiroi sing oinadi hona ningloi mathangda amuk kaina Rashi goiba ngasi Thawangi tarani thoini pamba yaifaraba ninthaukaba numit asigi oiba Rashi fall paodmjage kaina Rashi khudongchaba mayoknaba sel phangba singthabibada yauba sak khangbiba hengatpa oiragani luchingba singna chanbiragani pakhang sabising oinadi nuksinagani mahiroi sing oinadi loksing hengalagani amuktang hana paodmjage kaina Rashi goiba ngasi nomagi Rashi fall khudongchaba mayoknaba sel phangba singthabibada yauba sak khangbiba hengatpa oiragani luchingba singna chanbiragani pakhang sabising oinadi nuksinagani mahiroi sing oinadi loksing hengalagani mathangda amuk tula Rashi goiba ngasi Thawangi tarani thoini pamba yaifaraba ninthaukaba numit asigi oiba tula Rashi Rashi fall paodmjage khudongchaba thengnaba pangthokningba pangthokpa marum mapang khara phagatpa mamal nyamba pot leiba yaba imungda santi leiba oiragani pakhang sabising oinadi amata oiragani mahiroi sing oinadi hona ningani amuktanga hana paodmjage ngasi nomagi oiba tula Rashi Rashi fall khudongchaba thengnaba pangthokningba pangthokpa marum mapam khara phagatpa mamal nyamba pot leiba yaba imungda santi leiba oiragani pakhang sabising oinadi amata oiragani mahiroi sing oinadi hona ningani
ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯕ꯭ꯔꯤꯁꯤꯛ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯊꯋꯥꯟꯒꯤ 12ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯤꯁꯤꯛ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯤꯁꯤꯛ ꯔꯥꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯁꯤꯟꯅ ꯈꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ, ꯊꯕꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ, ꯑꯆꯧꯕꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯒꯅꯤ, ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟꯗ ꯃꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ, ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯟꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ ꯕ꯭ꯔꯤꯁꯤꯛ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ꯫ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯁꯤꯟꯅ ꯈꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ, ꯊꯕꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ, ꯑꯆꯧꯕꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯒꯅꯤ, ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟꯗ ꯃꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ, ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯟꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯙꯅꯨ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯊꯋꯥꯟꯒꯤ 12ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯙꯅꯨ ꯔꯥꯁꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯅꯤ, ꯑꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯒꯅꯤ, ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟꯗ ꯃꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ, ꯁꯛ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯒꯅꯤ, ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯣꯠ ꯆꯥꯟꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯕꯨꯙꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ ꯙꯅꯨ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ꯫ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯅꯤ, ꯑꯔꯨꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯒꯅꯤ, ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟꯗ ꯃꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ, ꯁꯛ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯒꯅꯤ, ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯣꯠ ꯆꯥꯟꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯕꯨꯙꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯀꯔ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯊꯋꯥꯟꯒꯤ 12ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯀꯔ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯀꯔ ꯔꯥꯁꯤ ꯆꯔꯥꯡꯅꯕ, ꯅꯨꯡꯅꯥꯡꯕ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ, ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯒꯅꯤ, ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯒꯅꯤ, ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ, ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯧ ꯇꯧꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ ꯃꯀꯔ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ꯫ ꯆꯔꯥꯡꯅꯕ, ꯅꯨꯡꯅꯥꯡꯕ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ, ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯒꯅꯤ, ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯒꯅꯤ, ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ, ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯧ ꯇꯧꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯝꯚ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯊꯋꯥꯟꯒꯤ 12ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯨꯝꯚ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯀꯨꯝꯚ ꯔꯥꯁꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ, ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯥꯕ ꯑꯣꯏꯒꯟꯒꯅꯤ, ꯁꯦꯜ ꯆꯠꯄꯅ ꯍꯦꯜꯂꯒꯅꯤ, ꯂꯝ ꯆꯠꯄ ꯍꯩꯁꯤꯡꯒꯅꯤ, इमुंग चारांगनी पाखंग लैसाबीसिंगी ओइनदी मुक्नगनी महैरोइसिंगी ओइनदी वखल फक्चंगनी अमुक्तंग हना पाउदमजगे कुंभ राशिगी ओइबा ngasi नोमगी राशिफल कुंभ राशि तिनबसिंगना येंसिनबा तोखाई ताबा ओइगनगनी लम सेल चटपन हेलगनी लम चटपा हैसिंगनी इमुंग चारांगनी पाखंग लैसाबीसिंगी ओइनदी मुक्नगनी महैरोइसिंगी ओइनदी वखल फक्चंगनी मथंगदा अमुक मीन राशिगी ओइबा ngasi थवांगी 12 पांबा याइफरबा निथौकाबा नुमित असिगी ओइबा मीन राशिगी राशिफल पाउदमजगे मीन राशि चौखटपा फगटपा थौरम पांथोकपा पोट लेबा याबा सिंथाबीबदा यावबा सागैना जानबीबा ओइरगनी पाखंग लैसाबीसिंग ओइनदी अमत्त ओइरगनी महैरोइसिंगी ओइनदी लौसिंग हेंगलगनी अमुक्तंग हना पाउदमजगे मीन राशिगी ओइबा ngasi नोमगी राशिफल चौखटपा फगटपा थौरम पांथोकपा पोट लेबा याबा सिंथाबीबदा यावबा सागैना जानबीबा ओइरगनी पाखंग लैसाबीसिंग ओइनदी अमत्त ओइरगनी महैरोइसिंग ओइनदी लौसिंग हेंगलगनी ngasi August की तांग कुमरी थवांगी 12 पांबा निथौकाबा नुमित असिगी ओइबा राशि 12 की फल पाउदमजबा लोइजरी क्वाइ पुनमकपु अमुक हना नोकनुना नोलुकपगा लोइनना इकाइ खुमनाजरी।